Diyos maghay na hapon sa indo mga tugang, pagiramdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-ofo ilaag tabi sa silent mode sa indo mga cellphone, ni kayanan paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante o na sa laog kan Santa Misa. Mantinigong tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin orog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Luhod tabi ang gabos para sa pagpamibikan Oratio Imperata. Pamibi para sa katuninongan sa kinaban, sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Maeherakon asin maugayon na Ama, dahil ka masasabutan ni si Isay man na nagsasabwag nin iriwal, dahil pwedeng mag-ako sa imo ang si Isay man na namumuot sa byolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan, na binabalo nin mga mabangis na kahurasaan, byolensya asin kagadanan, rangahaan sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw ni seguridad asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, inanin kaligtasan asin reyna nin katuninongan, tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan, asin nakakalupog na butasan na ang sendang mga amunisyon. Ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawuhan, na sunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay, surugon asin paglingkudan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable asin galangan ang diretsyo kan gabos na tawo, na makuaan ranga asin kusog kan mga naghihinguwa para sa katuninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pag-antabay, siring man na ang lambang sa to, magpuon ng gad asin dayupot na maglakaw, sa dala nin tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan, inigabos hinahagad mi sa ngaran ni Hesu Kristo, ang prinsipe nin katuninongan. Amen. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos.
Ngunyan iyo an ikalimang Domingo kan Kwaresma. Banwaan nin Diyos, matindog po ang gabos, asinawitan ang awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ikalimang Domingo ngunyan kan panahon nin Kwaresma, iyo ini an panghuri, ultimong Domingo bago kita maglaog sa Semana Santa sa masunod na semana. Ining mga aldaw na natatada kan Kwaresma, itinututok ang satuyang atensyon sa pagtios kan kagurangnan, an apod ta Passion Tide, the season of the Passion, nakatutok sa pagtios kan kagurangnan. Ako unta ang satuyang mga kasalan sa pagpuon kaining selebrasyon, nagsasarig sa pagkahirak kan mahal na Diyos. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako, Ki Santa Maria, danin na Berhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ko'y ako'y pamigdi sa kagurangnan ng Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan sa muyang Diyos, namimibi kami, na sa tabang mo, kaming masigkat na naglalakaw, makaabot man sa pagkamuot. Nahuli ka iyan, an aki mong namumuot sa kinaban, nagdusay kan sa diri sa kagadanan. Huli ki Jesu-Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, nagsusumada kan misyon ni Propeta Ezekiel sa mga nawarak na kapag araki anin Israel. An panuga nin kagurangnan, iyo itong pagtaon niya ni sa iyang espiritu sa daing buhay na hawak. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Ezekiel, kaya magpropesya ka sa sakuyang banwaan in Israel. Asin sabihan mo sinda na iniyan tataramong ko, ang kagurang ng Diyos, bubuksan ko ang sa indang mga lulubngan, iluluwas ko sinda asin ibabalik sa daga ng Israel. Kung bukasan ko ang mga lulubngan na namumugtakan kan sa kuyang banwaan, dangan iluwas ko an sa indang maaaraman, ninda na ako ang kagurangnan. Tatawan ko sinda kan sa kong espiritu asin mabubuhay sinda. Dangan tutugutan ko sindang mag-erok na sa diri nindang daga.
Dangan maaaraman ninda na ako ang kagurangnan, ang nagtaram asin gigiboon ko iyan. Tataramong kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Yaon sa kagurangnan ang pagkaherak asin kapanuan ning pagtubos. Yaon sa kagurangnan ang pagkaherak asin kapanuan nin pagtubos. Hale sa kairaruman, minaagrangay ako sa imo. Kagurangnan dangugaan sa kong tingog, hinanyugaan sa kong mga pakimaherak. Yaon sa kagurangnan ang pagkaherak asin kapanuan nin pagtubos. Kagurangnan, kung itinala mo ang mga kasalan, si Isayban ang magtagal kagurangnan, alagad yaon sa imo ang pagtawad, tanganing ika sa mong katakutan. Yaon sa kagurangnan ang pagkaherak asin kapanuan nin pagtubos. Ang kalag ko, naghahalat ang tabang nin kagurangnan. Ang sa iyang tataramon, iyo ang sa kong linalauman, naghahalat ako sa kagurangnan. Urog pa sa mga bantay na naghahalat kan kaagahon. Kan mga bantay na naghahalat kan kaagahon. Yaon sa kagurangnan ang pagkaherak asin kapanuan nin pagtubos. O Israel, maglaom ka sa kagurangnan, hulita nasa sa iya ang danay na pagkamuot asin an kapanoan nin kaligtasan, tutubuson niya ang banwa nin Israel sa gabos nindang kasalan. Yaon sa kagurangnan ang pagkaherak asin kapanuan nin pagtubos. Kitang mga Kristiyano, biniyayaan kan Espiritu nin Diyos. Sinasadol kita na mamuhay susog sa Espiritu, dai nagpapadara sa pangapudan nin laman, kun mayo ang Espiritu, ang hawak gadan. Ang Espiritu ang nagtatao nin buhay sa to, ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, ang mga nagkukuyog ka naman, dain nagad makakapaugma sa Diyos. Alagad, di ka mo namumuhay sa laman kundi sa Espiritu, kung talagang ang Espiritu ng Diyos yaon sa indo. Ang si Isay man na mayo kan Espiritu ni Kristo, bakong sa diri ni Kristo. Alagad kung si Kristo nabubuhay sa indo, maski magadan ang sa indong hawak, huli kan kasalan. Ang Espiritu nindo, buhay, huli ta ginibo ka mong matanos ng Diyos. Kung nag-eerok sa indo, ang Espiritu ng Diyos, na iyo ang nagbuhay, liwat kay Jesus, ang Diyos man na iyan ang mataunin bagong buhay sa indong mga hawak na magagadanon sa paagi kan sa iyang espiritu na nag-eerok sa indo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. May sarong lalaking naghihilang, si Lazaro, taga Betania, lugar na pinag-iirokan kan magtugang na Maria asin Marta. Ini an Maria na nagbubo nin pahamot sa mga bitis kan kagurangnan, dangan pinahidan niya kan sa iyang buhok. Tugang niya si Lazaro, ang tawong may hilang. Kaya pinatugunan si Jesus kan magtugang na babae. Kagurangnan, ang namumutan mong katuod, naghihilang. Kan maaraman ini ni Jesus, nagsabi siya, ang hilang na ini, dai ikakagadan, kundi para sa kamurawayan kan Diyos. Tanganing an aki nin Diyos magmuraway, huli ka iyan. Namumutan ni Jesus ang magturugang na Marta, Maria, asin Lazaro. Alagad maski siring,
Pinalihis niya ang duwang aldaw, dangan sinabihanan sa iyang mga disipulo, magbalik kita sa Judea. Nagsimbag ang mga disipulo, Rabi, bakong dai pa nahahaloy, buot kang gapuon kan mga tawo duman? Ta daw tabuot mong magbalik duman. Nagsimbag si Jesus, bakong 12 oras ang bilog na maghapon, mayong nasisingkog na naglalakaw kun aldaw, huli ta nahihiling niya ang ilaw sa kinaban na ini. Alagad, nasisingkog ang naglalakaw sa diklom, huli ta mayo sa iya ang ilaw. Sinabihan pa sinda ni Jesus, ang katuod kong si Lazaro, nagtuturog, maduman ako tanganing pukawon siya. Nagsimbag ang mga disipulo niya, kagurangnan kung nagtuturog siya, mararahay siya. Ang sinabi ni Jesus, iyo ang pagkagadan ni Lazaro. Alagad paghuna ninda, dapit ini sa pagpahingalo sa pagkaturog. Kaya malinaw na sinabi ni Jesus sa inda, gadana si Lazaro. Huli sa indo, ikinakaugma ko na mayo ako duman tanganing magtubod kamo. Maduman kita sa iya. Si Tomas, inaapod na kambal, nagsabi sa kapwa niya mga disipulo, magduman kita, tanganing magadan kita, kaiban niya. Pag-abot ni Jesus duman, naaraman niyang 4 na aldaw nang nakalubong si Lazaro. Mga 3 kilometro sana ang distansya kan Betania sa Jerusalem, kaya dakul na mga Hudiyo ang nagdalaw sa magtugang na Marta asin Maria, tanganing rangahon sinda. Kan madangog ni Marta na nagdadangadang si Jesus, nagluwas siya sa pagsabat sa iya, mantang si Maria nagpawalat sa harong. Sinabihan ni Marta si Jesus, kagurangnan, kunyaon kadigdi, day ko ta na nagadan ang tugang ko. Alagad aram ko na maski ngunyan, itatao sa imo kan Diyos ang ano man nakagadon mo sa iya. Mabubuhay liwat ang tugang mo, sabi ni Jesus. Nagsimbag si Marta, aram ko na mabubuhay siya liwat sa huring aldaw. Nagsabi si Jesus, ako ang pagkabuhay liwat asin ang buhay. Ang nagtutubod sa ko maski gadana, mabubuhay liwat. Ang sisay man na nabubuhay saka nagtutubod sa ko, dainan ng gad magagadan. Nagtutubod ka kaini? Opo, kagurangnan, simbag ni Marta. Nagtutubod ako na ika ang Kristo, ang aki kan Diyos, na pinaghahalat na madigdi sa kinaban. Pakasabi ka ini ni Marta, nag-uli siya, inapod niya si Maria saka hininghingan. Nag-abot na ang maestro, asin hinahanap ka. Pakadangog ka ini ni Maria, nagtindog siya saka hidaling nagsabat ki Jesus. Dai pa si Jesus nakakalaog sa baryo, yaon pa siya sa sinabatan sa iya ni Marta. Ang mga tawo duman sa harong na nakikidumamay ki Maria, nagsunod kan mahiling nindang hidali siyang nagluwas. Ang paghuna ninda, maduman siya sa lulubngan tanganing magtangis. Pag-abot ni Maria duman ki Jesus, nagluhod siya sa pamitisan, asak-asin nagsabi, kagurangnan, kun uya kadigdi, day ko ta na nagadan ang tugang ko. Natanyog ang puso ni Jesus, kan mahiling niyang nagtatangis si Maria, pati ang mga tawong kaiba niya. Namatian ni Jesus ang labilabing kamunduan. Sa inindo siya ilinubong ang hapot ni Jesus. Nagsimbag sinda, madya kagurangnan asin hilinga. Nagtangis si Jesus. Kaya nagsabi ang mga tao, totoo man ng God, namumutan niya si Lazaro. Alagad may nagkapirang nagsabi, bakong pinamuklat ni Jesus ang mga mata nin sarong buta? Dai man daw niya mahihimo na dai magadan si Lazaro? Natanyog giraray ang puso ni Jesus, nagrani siya sa lulubngan sa lungib na natatakpan nin sarong gapo. Halian nindo ang gapo, ang sabi ni Jesus. Nagsimbag si Marta, natugang kangadan, kagurangnan, may parong na ang bangkay, huli ta 4 na aldaw na siyang gadan. Alagad sinabihan siya ni Jesus, bakong sinabihan ta ka, na kun magtubod ka, mahihiling mo ang kamurawayan kan Diyos? Hinali ninda ang gapo.
Nagtingkalag si Jesus, dangan nagsabi, Ama, nagpapasalamat ako sa imo, ta dinadangog mo ako. Aram ko, nadanay mo akong dinadangog. Alagad sinasabi ko ini dahil sa mga tawong yaon digdi, nganing magtubod sinda na sinugo mo ako. Pakasabi niya kaini, kuminurahaw siya, Lazaro, lumuwas ka. Luminuwas ang gadan, asinan sa iyang mga kamot, mga bitis, nabubudbudan, nintelang panlubong, asinan sa iyang lalawgon na papatos nin panyo. Nagsabi si Jesus, halian nindo ang budbud niya, tanganing makalakaw. Dakul sa mga tawong nagdalaw kay Maria, ang nakahiling kan ginibo ni Jesus, kaya nagtubod sinda sa iya. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Saro sana po ang hapot na gusto tang simbagon ngunya na hapon. Aram ko na nahalabaan po kamo kan ebanghelyo. Sa masunod na Domingo, practice pa lang po ini. Sa masunod na Domingo, halaba giraray. Sa maabot na Biyernes, pakatapos sa Domingong iyan, halaba giraray ang ebanghelyo. Pero saro sana ang hapot na gusto tang simbagon ngunya na hapon. This is the question. Do you believe that Jesus is God? Do you? Nagtutubod po ba kamo na si Jesus, Diyos? As in, mas importanteng hapot, nagtutubod po ba kamo na si Jesus, namumutan kamo? Aram po nindo, kan panahon ni Jesus, kadakol kan mga tawong habong magtubod sa iya. Minsan kadakol na po siyang ginibong mga milagro, habo nindang magtubod dahil si Jesus kakaiba. Ang mga tinutukdo niya, bakong parehas kan mga tinutukdo kan iba. Magabat ang mga tataramon niya. And even after many miracles, still they did not want to believe. Even after seeing many signs, ining binasa tapong ebanghelyo, hali po sa Gospel of St. John. Si St. John, pag nag-iistorya kan mga milagro, ang apod niya, signs. And in the Gospel of John, there are only 3 great signs. The first sign, aram ko kabisado nindo, is the wedding at Cana. Ginibukan kagurangnan ang tubig na magin alak. The second sign is the healing of the servant of the Roman officer. Sarong aldaw, igwang opisyal na Romano nagduman sa kagurangnan, sabi niya, kagurangnan, ang surugoon ko naghihilang, yaon duman sa harong, baka pwede mong bulungon. Sabi ni Jesus, let's go to your house, I will heal your servant. Anong simbag kan Roman official? Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my servant will be healed. Sabi, dahil mo na kaipuhan magduman kagurangnan, sabihon mo sana. And the Lord said, I do will that he be healed. Sa tataramon sana kan kagurangnan, dahil na siya nagduman, nabulong ang surugoon. So the first sign was the wedding at Cana. The second sign was the healing of the servant. And the third sign is this one, the one that we have just read, the raising of Lazarus. Kakaiba po ang milagrong ini, dahil sa isip asin puso kan mga Hudiyo, ang pwede sanang magbuhay kan gadan, ang mahal na Diyos. Nadangog ta sa first reading, binasa kan kaibatang mga aki. Sabi sa first reading, the Lord will raise up the dead. Sabi sa first reading, I will open up your graves and have you rise from them. Ang Diyos maaaraman mong Diyos siya, tabubuksan niya ang mga lulubngan, babangonon niya ang mga gadan. And look, here in today's gospel, this is exactly what Jesus was doing. Binuksan ang lulubngan ni Lazaro, binuhay ang gadan. But let's clarify, bako po ining arog kan pagkabuhay liwat ni Jesus. Jesus was resurrected. He resurrected from the dead. Lazarus was not resurrected. He was resuscitated. Aram taan both sabihon kan resuscitation.
binalik sa dating pagkabuhay. Later on, ini po si Lazaro, magagadan giraray dahil bako pa ini ang resurrection. Nonetheless, maski pasabihon ta na bako pa ining resurrection, this was already the third sign, a great sign. Ini nakuta ang tanda, tanganing magturubod ang mga tao na tunay siyang Diyos. Pero ini ang hapot, nagtubod ba ang mga tao? Nadangog ta sa Ebanghelyo, baranga ang mga tao. Some believed, some did not want to believe. Some even wanted to plot, to kill him. Papunduhan nindo iyan. Dapat gadanon ta ang tawong iyan. Kung ano-anong pigpaparagibo niya, delikado iyan sa pagtubod kan mga tao. We have to stop this Jesus. Dear friends, ining milagro ki Lazaro, iyo ang magiging dahilan kung nata dadarahon si Jesus ipapako sa krus. This will be a great confusion to the Jewish officials, kaya ipapagadan ninda si Jesus. Iyo po ini ang rason kung nata binabasa ta ini ngunya na aldaw. Sabi ta sa kapinunan ka ining misa, yaon kita ngunyan sa Passion Tide, the last remaining week of the Lenten season. And one characteristic of Passion Tide, iyon na hinahalian tanin dekorasyon ang satuyang simbahan, mayo kitang dekorasyon. Namamatian ta na solemne ang simbahan, may kamunduan, may katuninongan. Dangan pinapatusta ang religious images, digdi sa altar, pati dyan sa laog sa sacristy, tinatahuban ta ang mga religious images. Asin sa pagbuot kan obispo, saro sana ang daitapig tatahuban. Ini. Why? Tanganing tukdoan ang mata kung sain kita matutok. Tinutukdoan kita kan simbahan na daingo na magparahiling sa ibang bagay. Digdi lang ang tutok kan mata, si Jesus na nakapako sa krus. Pinipreparar po kita kaining mga babasahon dahil sa masunod na simana, pagbalik ta, mapuon na ang Holy Week, ang pinakamahalagang mga aldaw sa laog kan taon kan katolikong simbahan. Dear friends, the church today places the cross at the center to give us the greatest sign. This is the greatest sign that God loves us. Kaya kung igwaman po sa Indo na naghahanap nin sign, Lord, show me a sign that you love me. Lord, give me a sign that you are taking care of me. Yaon na po ang sign. The sign of the cross. The cross is the greatest sign that God loves us immensely, that He is willing to go through suffering and death for us. Darahon ta po lugod ang mensaheng ini, mantang nagpipreparar kita para sa Semana Santa. Tindog po kita. Simbagon ta ang tataramon, ipahayag taan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin ki Jesucristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kang panahon ni Poncio Pilato, ipinakop sa krus na gadan asin nililubong, huminilig sa mga gadan, Kan ikatulong aldaw na buhay buhay liwat liwat halos sa sa mga mga gadan. gadan, Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Halit duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa pagpapakinabang ng mga santo, sa pagpatawa din mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasaguran. Amen. Tipunon ta ang satuyang mga pamibi, darahon ta sa satuyang ama, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamimbi. Tanganing hulikan sa indang buhay na pagsaksi, ang Santo Papa asin ang mga obispo kan simbahan, magharubay kan nakakaligtas na kapangyarihan kan pagkabuhay liwat ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong
Tanganing ang mga nalulong sa droga, alkohol o pagsugal, magkamit kan Diyos no na pagkamuot na mawaras sa inda kan kusog nin buot, sa pagdaog kan sa inda mga pagkagumon, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga nagmumundo asin nagsasakit sa pagtalikod din sa indang mahal sa buhay, rangahon asin paumayan sa indang kamundoan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagahelang maranga kan pakamidbid na ang pagkamuot kan Diyos, nagwawara sa indanin kusog, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan makisumaro kay Kristo, ang pagkabuhay liwat asin ang buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa silensyo, girong dumunta po ang mga personal tang pangangaipo at asinan mga tawong pinangako tang ipagpapangadji. Langit nun na Ama, itinanom mo sa samong puso ang paglaom nin buhay na daing kasagkoran. Daraha kami, asinan sa mong mga mahal sa buhay, sa kapanoan kan bagong buhay nin grasya. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kanyo Karistiya. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan ng atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Dios na makakamhan, himate a kami asinan sa imong mga nasasangkuban. Tinukduan ka na tinukduan sa pakasabot kan Kristiyanong pagtubod. Magtugot ka na sindang nalinigan, huli kan sakripisyo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Huli tatawong totoo, nagtangis siya sa katuod niya na si Lazaro. Asin Diyos na daing sagkod, siya binangon niya sa lulubngan, nahirak sa katawuhan, kita dinara niya sa bagong buhay, huli kan mga banal na misteryo. Huli sa iya, ang hukbo nin angheles, nagsasambakan sa imong kamahalan, na sa atubang mo nag-uurugma sagkod paman, awot paman lugod na ipagbuot mo na makasanong sa indaan sa mong mga tingog, sarabay na maugmang nagsasabi.
Kagurangnan ika ng God an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya, sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot kami sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan, nakadakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa, si Leon, ang sa mong obispo, si Joel, asinan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose, sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumutan, San Judas Tadeo, si San Lazaro, Santa Marta, Santa Maria, hasinan gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Sa bayantaan sa tong mga aki, awiton ta ang pamibi ni Jesus.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, hansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Uya si Jesus, ang pagkabuhay liwat asinan buhay. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan bako ako maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa God paman sa kaibahan mo. Amen.
Sunod po ang gabos para sa pagpamibi sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamamoto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa ika-75 taon sa mong pagiging Diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad nin pagtubod, tukdoy kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kami mga saksi kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inaantabayan mo kami kaidto ngunyan asin sagkod paman, patalubua kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaada ang puso min na maging siring sa puso mo, tanga ni magi kaming padi, propeta asin hade para sa banwaan mo. Huli kay Heso Kristo, kagurangnan niya mo. Amen. Nostra Señora de Salvacion, Ipamibi mo kami, San Gregorio Magno, ipamibi mo kami, San Judas Tadeo, ipamibi mo kami. Diyos. Matindog po, mamibi kita. O Diyos na makakamhan, namimibi kami, nadanay kaming mabilang sa mga kasapi ni Kristo, na anhawak asin dugo sa mong pinakinabangan. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw po. Po ang gabos para sa nagkapiram paisi. Magkakaigwa po ni second collection para po ini sa Tada Sunday. Anatipo niya tong kolekta sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo. Nag-abot po sa 50,317 pesos asin 25 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa nag-abot po sa 5,906 pesos asin 30 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 7,717 pesos asin 60 centavos. Sa masunod na Domingo, Marso 29, iyo po ang Domingo de Ramos o Palm Sunday. Magkakaigwa po nin pagbendisyon nin palaspas sa may ampang nin Tanchuling College, Barangay Rizal sa oras na alas 6 sa pagkaaga, asin susundan man po nin prosesyon pasiring sa St. Jude. Siring man sa Marso 30, Lunes Santo, magkakaigwa po nin bisita iglesia. Para sa mga mawot magsabay asin iba pang impormasyon, magdulok na lang po sa parish office. Sa Abril 1, aldaw nin Miyerkules, magkakaigwa po nin Lenten Recollection pagkatapos nin alas 5:30 sa hapon na misa. Iniimbitaran po kamo na mag-attendir. Mawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging semana. Anonymous 3,000, Dua Anonymous 1,000, Anonymous 900, 5 Anonymous 500, Isaac Castuera 1,500, Noilan Family 1,000, Leslie Marie 1,000, Emily Oliva 1,000, Wa Architects 500, Devotee 300, Diyos mabalos po. Giraray sa maabot pong Domingo, mapuon na kita kan holiest of days sa satuyang simbahan, inaapod tang Semana Santa. Pupo ng tapuyan sa Palm Sunday celebration. Magdara po kan sa indong mga palaspas, gabus na misa digdi sa St. Jude, igwang pagbindisyon kan mga palaspas. Lugod ang satuya pong Holy Week kunya na taon, maging makahulugan para sa satuya gabos. Matindog po, an kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pakiduko ang mga payo para sa bindisyon sa Kwaresma. Kagurangnan, bendisyoni ining sa imong banwaan na naghahalat kan balaog kan sa imong pagkaherak. Asin warasan na an sa indang mauton, huli kan sa imong pasabong, sa indang akuon, huli kan sa imong kagausan.
huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Asin sa tabang kan mga pamibi, ninda San Lazaro, Santa Marta, asin Santa Maria, bendisyonan kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, ihiras an katuninongan nagikan ki Kristo. Salamat sa Diyos.